Nunga dison hami nuaeng jongjong di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Anggiat ma antong pangalapan sangkap, pangalapan tuaon marhite ulaonta di bagasan sadari on. Alani songon dia di haroro nami. Mauliate ma tulang. Tangkas songon na binoto di na taudurhon nangkining berem dohot joro i mangalap pasupasu na sian Tuhanta marhite naposona, i do na tahalashon, apalagi di tingki on raja nami. Asa marlas ni roha hami boru dohot hamu angka hulahula nami marlas ni roha. I do di dalan ni ulaonta di apala hatiha on. Alani i hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami laho mangido gondangmu, songon i ma tulang. Mauliate ma di Debata. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna angka pinompar ni amangboru nami. Hubereng hami tangkas tutu ala dos ni rohamuna marhite ulaon sadari on, ditamba ni bilangbilang di tongatonga ni keluarganta, di parsohoton ni bere nami, di na ojak di bagasan sadari on, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Alani i dipatupa hamu do tutu nuaeng songon dalanta mangalualuhon tu Amanta Debata di las ni rohanta i. Parhiteanta do i mangidohon asa anggiat situbuhon anak ris nasida boru tu torop. Tangkas i antong donganta saur matua. Andorang so tauduti angka ulaonta i, jadi dos ma rohanta, hupasahat hami tu hamuna dongan tubu nami na adong dison. Baen hamu hatanta inang. Sada ma hatanta inang. Tulang nami na sian Sibarigung, baen ma hatanta tulang. Tulang nami marga Purba na sian Simangaroncang. Gabe horas ma tulang. Ala huboto hami hulahula muna kita kas nung masuk ate. Alai bangkona do nian i. Basa dua jambar dua saputa. Alai dos ma rohanta ate, pengge saur matua hita. Gabe angka borunta on, mauliate da tulang. Jadi songon i amangboru. Mauliate ma marhite ulaon na pinatupahamuna. Boi sian angka las ni rohamuna dalan mangido tangiang tu Amanta Debata. Alani nunga jongjong hami nuaeng di pogu ni alaman na marampang na marjual on, mangidohon tu Amanta Debata, mangalualuhon sude nasa pangidoanta, asa anggiat tu angka tingki na mangihut on, dongan na gabe boru nami, boru Tumeang, songon i panjang umur hamu do saluhutna angka natorasna. Alani di pangidoan nami amangboru, barang dabo hape Sianjur do na mulamula, mula tompa ni habatahon, ingkon jolo hupangido hami mulamula i. Amang na malo nami. Amang sipilipili do ho, amang sitoltol. Ndang so huigil nunga iboto ho. Ulaon sadari on ulaon las ni roha. Ala nunga jongjong hami nuaeng masipadopadopan dohot raja ni parboruon nami. Naeng manolopi hami di ulaon naung pinatupa nasida. Marhite di naung ojak sadari pe na imbaru di tongatonga ni pargellengon nami marga Simanullang on. Alani amang Sianjur do na mula tompa, mula tompa ni habatahon. Las padomu jo mulamula, las padomu nang gondang somba. Mauliate ma, hupasahat hami tu amangboru. Sorong i. Boasa sariat hita ma solukan. Boasa sariat sorong i jo. I do, songon i do tong ah. Asa harmonis. Molo olo ni hatahon on ingkon bagak do. Sada di hamu, sada di gondangmu. Mauliate ma tulang. Nunga dibuka ho gondangmuna, alani andorang so ro hamu angka raja nami, jumolo ma hami ro marsomba tu hamu angka tulang nami, manang songon dia pe di dalan ni somba nami, laho mandapothon hamu angka tulang nami dohot angka nantulang nami. Ndang na gabe martuis hami angka raja nami, i dope na boi tarbaen hami. Didok na tuatua, ndang sundat bulung ninna nang so sangkot balia, ndang sundat uhum nang pambahenan na so sadia. Alani i raja nami, ro ma hami pargellengonmu laho manombanomba hamu saluhutna hulahula nami. Santabi raja ni amangboru. Anak ni na malo do ho, pahompu ni na mora. Jolo masiala pangkata tu hami bah. Mauliate tulang, mauliate. Manang dabo hape ringkot di dalam pabotohononku do tu hulahulangku dohot angka ibotongku dohot paniaranku. I pe di hamuna raja ni dongan tubu nami na adong di Parsinomba on sekitarna. Haha anggi dohot anggi doli. Lumobi di hamuna raja ni hula-hula nami. Ala adong do dipatupa raja ni parboruonta on angka tulang. Dalan mangidohon tu Amanta Debata sitangiangkononta. Didok nasida, ro nasida pasahathon somba nasida. Baen hamu jo ale sian hamuna. Sitolopi na uli ma tulang. Gabe horas, mauliate. O inang. Gabe horas inang, mauliate na parjago boru hita. Abang muda nami. Ai pola pe nuaeng idomu tu bapa. Sitolopi na uli do sude angka bapa i. Mauliate ma na niba gabe ma na tinabo-taboan, na rinta do gabe ala tung tangkas do hita masipaolo-oloan. Alani i anggo rade ma hami di pangidoanmuna i. Ro ma hamuna laho pasahathon songon dia na di bagasan rohamuna. Mauliate ma tulang. Di hamu pande musik nami, amang na malo, hami naeng laho manomba-nomba hula-hula nami. Baen ma amang gondangna, somba ma Debata. Baen ma amang. Gabe, gabe. Mauliate ma nang di hamu saluhutna tulang nami, nantulang nami. Di bagasan tingki on angka raja nami, tung songon i dope na boi tarbaen hami laho pasangaphon hamu hula-hula nami saluhutna. Martangiang ma hamu angka tulang, angka nantulang, tu angka ari na naeng ro. Boi balga sian on pasahaton nami di dalan ni ulaon angka las ni roha, ulaon marharoanan tu angka ari na naeng ro. Martangiang ma hamu gabe saluhutna angka beremuon tu angka ari na naeng ro. Songon i ma sidohonon nami di hamu tulang nami dohot nantulang nami. Dos ma rohanta di talusi. Mauliate ma di Debata. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna angka raja ni amangboru nami, lae nami dohot iboto nami. Alai pataridahon hamu do antong sian nasa rohamuna di ulaon las ni rohanta i. Tanda do hamuna angka amangboru nami parbue ni bosta. Anak ni raja do hamu na pantas marroha. Ingot hamu di hata, ndang lupa hamu di tona. Di tona ni angka ompunta sijolo-jolo tubu i, tung tangkas do antong marhite haroromuna las rohanami. Di ruhut ni angka naung pinasahatmuna i, di ruhut ni angka na niula ni rohamuna i, nunga huhalashon hami. Martangiang do hami tu Amanta Debata. Sai angka dapot ma angka pansalongan na denggan tu ari na naeng ro. Lobi boi sian i pasangaponmuna tu hami hula-hulamuna saluhutna. Sian toru sahat tu ginjang. Alana songon i natuatua tutu, molo manortor hula-hula, nihutur dangka-dangka inna marende-ende do ebeng-ebeng. Molo jinou hula-hula, patortoron ingkon baenon do tanganna mardongan hepeng. Masalah rohanami. Ditumpak Tuhanta ma singkat ni na pinasahatmuna i. Dipasupasu Debata, Debata ma di hamuna angka gabe na niula, sinur ni pahanpahanmuna. Horas ma hami tongtong manjalo naung pinasahatmuna i. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua, bagot do na marhalto na tubu di agatan di tonga ni robean. Horas hami saluhutna sian rombongan ni hulahula Tintin Marangkup na manjalo naung pinasahatmuna i. Ditambai Tuhanta di hamuna singkat ni na hona lean. I ma tutu, Tulang. Hata i hata tambahan do, Tulang. Tulangnami sian Simarigung, tambai hatangki. Bacu hata ma. Tabo suara ni Tulang. Nunga. Boha borunami, adong dohononmuna? Sude ma rap na sahuta de. Mauliate, Tulang, mauliate. Anggiat ma dioloi Tuhanta, alani i bangkona ma i ate. Songon nidok ni natuatua inna, molo adong panuhutan, adong do harharan. HMH ma on, holong mangalap holong. Tapasada rohanta ate di bagasan i. Mauliate, Tulang. Alani i songon i dohononnami tu hamuna laenami dohot ibotonami, berenami dohot borunami. Molo pe annon di na so sadia na boi pasahatonnami, dalannami pasahathon las ni rohanami do i. Borhat-borhatmuna. Anggiat tu ansi ma annon tu sira, tonggi tu gula. Unang bereng hamu sian angkana. Iya. Ndang pola sian angkana i berengon. Haroro ni pestanta sadari on, di undanganmuna pataridahononnami. I ma taparidahon ate. Mauliate, Tulang. Alani i amang na malo nami. Hata ni situatua, dompak do inna marbebe anak, dompak do nang marbebe boru. Asa baen amang jolma na botau tortorannami, arang-arang Dairi ma baen. Alana campur hami, adong na Humbang Hasundutan, adong sian Dairi, adong Samosir. Baen ma amang, baen. Arang-arang Dairi.